Tu peux pas te présenter chez ton banquier et lui dire écoute, je veux construire 20 appartements et je suis locataire. La réalité, c'est que si tu veux acheter ta résidence principale, ça dépend. Si tu veux faire carrière dans l'immobilier, c'est un monde où il y a des codes. Tu peux pas te présenter chez ton banquier et lui dire écoute, je veux construire 20 appartements et je suis locataire. Ça va pas le faire. Il y a des codes dans l'immobilier. En Europe, en Belgique, en France, il y a très peu de niches fiscales. Si tu te présentes chez ton banquier en étant locataire, en voulant faire un projet de marchand de biens, un projet conséquent en immobilier locatif, en promotion immobilière, et que tu es locataire et que tu envoies le signal que tu n'as même pas eu l'intelligence d'utiliser un des seuls véhicules et des avantages fiscaux que l'État te propose encore en 2026, tu envoies directement dès le début un très mauvais signal.